Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Orang-orang Quraisy berkata, qalat Quraisyun fima akhbarallahu ta'ala anhum walaula nuzil hadzal Qur'an ala rajulin minal qaryatain azimin. Orang-orang Quraisy berkata, mengapa Al-Quran ini tidak diturunkan kepada seorang yang besar, ini seorang yang berpangkat, yang kaya, dari salah satu dua negeri ini, yakni Mekah dan juga Taif ini. Jadi mereka mempertikaikan kenapa Al-Quran ini diturunkan kepada Muhammad SAW, yang mana Muhammad ini tidak ada kekayaan, tidak ada pangkat kebesaran di Mekah ataupun di Taif, dua negeri ataupun dua daerah yang dipenuhi dengan orang kaya pada zaman Nabi SAW. Qatadah berkata, dua orang besar dari dua kota itu ialah Al-Walid bin Al-Mughirah dan Abu Mas'ud As-Saqafi. Jadi kenapa Quran ini tidak turun pada salah seorang daripada mereka berdua itu? Kenapa turun kepada Muhammad SAW, padahal Muhammad tidak ada apa-apa kelebihan pada mereka. Kelebihan dari sudut harta, kekayaan dan juga pengaruh. Ini kita masih lagi membaca tingkat kesombongan yang kedua. Tingkat kesombongan yang pertama itu takabur ala Allah. Seseorang itu dia menyombong diri kepada Tuhan dia sendiri, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tingkat yang kedua, dia menyombong diri kepada Rasul, dan bagi umat ini menyombong diri kepada Nabi Muhammad SAW. Di antaranya orang musyrikin yang mengucapkan sebagaimana yang disebut tadi. Kenapa tak turun Quran kepada orang yang berpengaruh di kalangan kami? Contohnya Al-Mughirah, Al-Walid bin Mughirah, ataupun Abu Mas'ud As-Saqafi. Mereka minta orang yang lebih besar kepemimpinannya ketimbang yang berbanding dari Muhammad SAW. Ketika mereka menyatakan bagaimana Allah mengutus anak yatim kepada kami, kemudian Allah berfirman, apakah mereka yang bagi-bagi rahmat Tuhan? Ahum yaqsimuna rahmat Rabbik. Apakah mereka yang bertugas untuk membahagi rahmat Tuhan kamu, wahai Muhammad SAW? Jadi di antara rahmat Allah ini adalah wahyu, di antara rahmat Allah ini adalah hidayah, dan begitu juga pangkat nubuah itu juga rahmat Allah. Jadi bukan mereka yang menentukan, bukan mereka yang bertugas untuk yaqsimuna rahmat Rabbik, mengagih-agihkan rahmat Tuhan, di antaranya wahyu. Tidak, Allah sendiri yang menentukan, Allah sendiri yang mengagihkan. Jadi jelas daripada ayat ini bahwasanya di antara maksud rahmat dalam Quran, selain hujan, selain rezeki, selain daripada syurga, keampunan Allah, jadi rahmat juga adalah hidayah ataupun wahyu. Jadi Allah yang menentukan kepada siapa wahyu itu nak diturunkan. Allah Ta'ala, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, liyaqulu ahaula'i manallahu alaihim min bainina. Supaya orang kaya itu berkata, orang-orang semacam ini kah? Orang-orang semacam ini kah? Di antara kita yang diberi anugerah kepada mereka. Jadi ini orang kaya, terutamanya pada zaman Nabi SAW. Mereka menghina orang miskin, yang di mana kebetulan ramai yang beriman dengan Nabi Muhammad SAW itu adalah di kalangan orang-orang miskin. Dan apabila mereka dikurniakan hidayah
Mereka memeluk Islam bermakna mereka menerima anugerah daripada Allah. Lalu dipertikaikan ataupun direndah-rendahkan oleh orang-orang musyrikin yang rata-rata mereka kaya bangsawan di Mekah. Apakah orang-orang semacam ini ke? Yakni semacam mereka yang miskin, yang bapa perdana, yang di kalangan kita ini merupakan orang-orang yang menganggap diri mereka menerima anugerah daripada Allah. Yakni mereka mengucapkan demikian kerana melecehkan mereka dan tidak menerima keputusan mereka. Ya, kepemimpinan, kedudukan, ketinggian yang dapat diraih oleh orang-orang miskin pada pandangan mereka. Orang miskin ini tidak berhak untuk mendapat apa-apa kejayaan, apa-apa anugerah masuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu semua lahir daripada kesombongan dalam diri mereka. Orang-orang Quraisy berkata kepada Rasulullah, bagaimana kami mau duduk dengan kamu sedangkan mereka ada di sisi kamu, yakni kaum fakir miskin di kalangan kaum muslimin. Orang-orang Quraisy itu melecehkan mereka kerana kemiskinan mereka dan menyombong diri tidak mau duduk bersama dengan mereka. Kemudian Allah menurunkan ayat. Jadi mereka bertemu dengan Nabi SAW. Mereka memberi syarat. Kami ini orang yang berpangkat. Kami ini orang kaya. Kalau kamu, wahai Muhammad SAW, nak kami ini mendengar ucapan kamu, tidak boleh ada orang miskin dalam majlis yang kamu adakan bersama dengan kami. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala memberi peringatan kepada Nabi Muhammad SAW, ولا تطل الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي إلى قوله تعالى وما عليك من حسابهم. Dan janganlah kamu mengusir, wahai Muhammad, orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi hari dan di petang hari. Maknanya jangan kamu meraihkan ataupun menunaikan permintaan orang-orang musyrikin itu yang ingin beza-bezakan di antara orang kaya dan orang miskin dalam majlis. Jangan kamu mengusir orang-orang yang menyeru Tuhanmu di pagi hari dan di petang hari sedang mereka mendaki keredaannya. Kamu tidak mengikut tanggungjawab sedikit pun terhadap perbuatan mereka dan mereka pun tidak mengikut tanggungjawab sedikit pun terhadap perbuatan kamu. Tugas kamu, wahai Muhammad SAW, hanyalah menyampaikan saja. Mereka faman sya'a falyu'min wa man sya'a falyakfur. Siapa di kalangan mereka yang nak beriman, silakan beriman, dan siapa yang nak memilih kekufuran, silakan kekufuran. Kamu tidak bertanggungjawab lagi ke atas apa saja pilihan mereka oleh Muhammad SAW. Adapun kamu nak meraihkan permintaan mereka yang terhasil daripada sikap sombong itu tak perlu. Tidak perlu sampai jauh ke situ. Tugas kamu hanya menyampaikan saja. Dan bersabarlah kamu bersama-sama dengan Allah berfirman lagi, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Dan bersabarlah kamu, ini teguhlah, istiqamahlah kamu bersama-sama dengan orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi dan juga senja dengan mengharap keredaan. Itu orang beriman yang beriman dengan kamu Muhammad, dan mereka beribadat kepada Allah pagi dan petang. Bersama dengan mereka, jangan raihkan permintaan siapa-siapa saja di kalangan orang sombong itu yang inginkan kamu menepikan orang-orang beriman ini untuk memberi laluan kepada orang-orang yang orang kaya tadi, yang syirik, yang beri bagai alasan. Dan janganlah kedua matamu berpaling dari mereka kerana mengharapkan perhiasan kehidupan dunia ini, iaitu perhatian daripada orang-orang kaya ataupun orang-orang bangsawan di Mekah yang memberi syarat untuk mereka mendengar ucapan kamu akan menyisihkan orang-orang miskin pada pandangan mereka yang beriman. Jadi sebab itu kita dalam mengejar sesuatu
Tidak boleh kita menyalahi syariat walaupun atas alasan dakwah. Itu yang sudah disebut oleh Allah SWT ke atas Nabi Muhammad SAW. Hendaklah kita menghargai kawan mukmin kita. Tidak ada teman yang paling baik dalam hidup ini. Walaupun mereka miskin, walaupun mereka tidak ada apa-apa, teman yang sebenarnya untuk kita ini adalah orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa may yuti'illah wa rasul. Dalam surah An-Nisa. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul, ayat 69. Surah An-Nisa ayat 69. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yuti'illah wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa." Dan barang siapa yang mentaati Allah, dan Rasul, maka mereka itu akan bersama dengan orang-orang yang dilimpahi nikmat oleh Allah, yaitu para nabi, para siddiqin, para syuhada, para salihin. Kemudian Allah itu ayat ini, wa hasuna ulaika rafiqa. Dan amat eloklah mereka itu menjadi teman rakan. Dan mereka lah orang yang paling wa hasuna ulaika rafiqa. Teman rakan terbaik. Para nabi, para syuhada, para salihin. Dan dalam satu ayat yang lain Allah Ta'ala menyebutkan al-akhillau yawma idin ba'dun li ba'din aduun ilal muttaqun. Orang-orang yang berteman rapat di dunia ini, di akhirat itu saling musuhi di antara satu sama lain. Muttaqun kecuali orang puas saja yang akan berteman dunia akhirat, berkasih sayang dunia akhirat. Jadi sebab itulah hidup ni kita kena kenal rakan kita. Rakan kita bukanlah orang yang kita berkawan untuk masalah duniawi, masalah politik atau masalah perniagaan, untuk dunia kita saja. Rakan kita kena fikirkan adalah orang yang syafaat kepada kita di akhirat. Dan juga orang yang boleh menerima syafaat daripada kita, iaitu orang yang sama-sama mengucapkan la ilaha illallah. Bagaimana sayang dia dalam hati ialah hati kita. Jika mereka salah, kita doakan mereka diberi petunjuk oleh Allah dan kita menasihati mereka. Adapun kita saling benci, bermasa muka, berlebihan dalam pertikaian sesama sendiri, itu semua syariat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah memberitahu tentang keheranan mereka setelah masuk neraka Jahanam, kerana mereka tidak melihat orang-orang yang dahulu dilecehkan mereka. Mereka berkata, "Ma lana la nara rijalan kunna na'udduhu minal asyrar." Mengapa kita tidak melihat orang-orang yang dahulu di dunia? Kita menganggap mereka sebagai orang jahat atau hina. Jadi di dunia, bila mereka masuk dalam neraka, kerana di dunia mereka menganggap bahawasanya setiap orang yang kaya itu adalah orang yang diberi anugerah oleh Allah. Dan orang miskin pula adalah orang yang diabaikan oleh Allah. Tiba-tiba bila di akhirat, mereka berada dalam neraka, mereka mendapati orang yang dahulu mereka hina, mereka anggap orang itu tidak layak mendapat anugerah daripada Allah. Tiba-tiba tidak ada dalam neraka. Sebaliknya mereka pula dihina oleh Allah dalam neraka. Jadi maka keheranan, mereka ni keheranan dunia akhirat. Di dunia pun mereka tidak dapat petunjuk. Kita tanya terpinga-pinga, di akhirat dalam neraka pun mereka masih lagi dipanggil dengan pemikiran songsang mereka itulah. Sebagai ulama berkata, orang-orang yang hina yang mereka maksudkan itu Ammar, Bilal, Suhaib dan Miqdad. Mereka kata, tak ada pula neraka ni. Orang yang kita hina dulu, Bilal tidak ada, Miqdad tidak ada.
Suhaib tidak ada. Kenapa kita pula yang dahulu kita menganggap kita kaya, kita dengan kekayaan itu menandakan Allah sayang pada kita, Allah beri anugerah kepada kita. Tiba-tiba kita pula yang masuk neraka. Di antara mereka ada yang tidak bisa berfikir dan mengetahui kebenaran kerana kesombongan mereka, sehingga mereka tidak mengetahui. Jadi sebaliknya mereka sebut pula Nabi ni sebagai orang gila, Nabi ni sebagai pembawa cerita dongeng, Nabi ni sesat dan sebagainya. Mereka yang sesat. Jadi Allah berfirman sombong. Orang Melayu kata bodoh sombong. Kalau orang bodoh tak sombong, maka dia akan berpindah daripada kebodohan kepada kecerdikan sebab dia tidak sombong. Tapi kalau orang yang bodoh dan sombong, maka dia akan jadi jahil murakab. Iaitu orang dia jahil dan dia tidak tahu bahawa dia jahil. Orang Melayu kata bodoh sombong. Dan di antara mereka ada yang mengetahui kebenaran tetapi kesombongan telah menghalanginya dari mengakui kebenaran tersebut. Ini adalah iblis dan juga orang Yahudi. Orang di al-maghdubi alaihim, orang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman beritahu tentang mereka itu. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Maka setelah datang kepada mereka apa yang telah pun mereka ketahui, iaitu kebenaran Nabi Muhammad SAW, mereka lalu ingkar. Sepatutnya kalau dah tahu, dah dapat ilmu, manfaatkan ilmu, berada di jalan yang benar. Tapi mereka dengan kesombongan yang ada dalam hati mereka menyebabkan ilmu yang mereka peroleh itu tidak memberi manfaat pada mereka. Dan mereka mengingkarinya. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulmu wa qawlu. Mereka mengingkari wastaiqanatha anfusuhum dalam keadaan disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW itu. Kenapa mereka jahadu biha, masih lagi menolaknya? Kata Allah, kerana mereka ini jiwa mereka adalah jiwa yang zalim dan juga jiwa yang uluan yang melampau. Ataupun disebut dengan kezaliman dan kesombongan. Zalim maknanya mereka tidak mau meletakkan sesuatu pada tempatnya, tidak mau fikir dengan adil ataupun saksama. Kesombongan yang kedua ini hampir sama dengan kesombongan kepada Allah, ini kesombongan yang pertama sebelum. Sekalipun di bawah tingkatannya, tetapi merupakan kesombongan untuk menerima perintah Allah dan tunduk pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu tawaduk yang paling utama dalam hidup ini adalah tawaduk kepada Allah, rendah diri kita kepada Allah Rasul dalam pengertian kita tidak sombong terhadap Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa kita taslim dengan kita menyerahkan diri kita kepada untuk melaksanakan segala perintah Allah dan Rasul. Demikianlah tuan-tuan sekalian, kita selesai dua tingkatan sombong, takbur. Yang pertama takbur dengan Allah, yang kedua takbur dengan Rasul, dan yang ketiga sekarang kita akan baca iaitu at-takabbur al-ibad. Kita takbur di hadapan sesama hamba. Memang takbur di hadapan kita dengan orang lain, sesama hamba. InsyaAllah nanti kita akan sambung lagi bacaan kita. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah.